Dziewiąta edycja Narodowego Czytania Literatury 2020 pod honorowym patronatem pary prezydenckiej. Wybrane fragmenty dramatu Juliusza Słowackiego Balladyna czytają dla państwa pracownicy Polskiego Radia Rzeszów. Akt czwarty, scena trzecia, czwarta i piąta. Skierka Justyna Piegło, Hochlik. Jakub Chodyniecki Balladyna Barbara Kozłowska von Kostryn Piotr Zajdel Noc błyska Sala bez światła w zamku Kirkora Nasz pan usnął tam na wieży I śpi głęboko Ja lecę, nim się ta burza uśmierzy Kąpać się w błyskawicach Ja wyprawiam hece w stajni Gdzie nad wrotami nie przybito sroki Czy wiesz, że na tej wieży Puchacz jednookim zaprosił mnie na ucztę będzie patrzał krzywo, jeśli pogardzę udem zadziobanej myszy. Ja matkę bociana siwą lecę nakarmić. Nie słyszy na prawe ucho i ślepa. Wczoraj od chłopskiego cepa uratowałem niebogę. Polecę, czekać nie mogę. W taką burzę biedna, stara, może z przestrachu umarła. Co to za stuk? To burza drzwi zawarła. Cyt, ktoś idzie. Jakaś mara. W bieli. Przez okno wylecę. Zanim na koniach w zamku wyprawować hece. Sala taż sama. Nie mogłam spać. Nóż leżał przy mnie. Wzięłam w koszuli. Wstyd, gdyby cię ktoś zobaczył w koszuli, z nożem w ręku. Jak tu ciemno. Cyt! Jakiś szmer. Wiatr mi zagasił świecę. To przywidzenie. Nic nie słychać. Zamek cały głęboko śpi, lecz jeśli śpi ten człowiek z otwartą tak powieką, to co? To co? Jeżeli dziś nie zrobię rzeczy, jutro żałować będę. Wiem, żałować będę. Wiatr zamknął za mną drzwi, a ja myślałam, że jakiś ciemny duch zamykał za mną. I dotąd nie spojrzałam w tamtą stronę, jakbym się bała spotkać z czym okropnym. A widzisz, nie ma nic. Nic nie ma. Ciemne powietrze, mgła, żadnych nie widać mar. Kostryn wchodzi zbrojno zdobytym mieczem. Drzwi otworzone. Teraz mię, Fortuno. Prowadź i pomóż ze Złotego Cielca. Jak jazonowi złote obciąć runo. A ja przysięgam, że choć syn wisielca, Będę na tronie jako syn książęcy. Dziś sługa gorszych, jutro pan tysięcy. Lepszych ode mnie, cyt, to puchacz huczy. Na wieży zamku idźmy na drabinę. Wszystko gotowe, mam pęk cały kluczy. Od bram zamkowych płachtami obwinę. Konia podkowy i z ową koroną w pochmurnej nocy, jak duch czarny zginę. A co nad wszystko z cudzołożną żoną, rozbrat na wieki, o szatanie, prowadź. Kto to? Ja. Sama w ciemnościach, co znaczy? Słyszałem jakiś jęk. Szedłem ratować. Przynieś mi światła! Niech światło zobaczy, jak ja okropnie muszę być czerwona. Skończyłam. Kogo ty ratować chciałeś? Już zdaje mi się, że ta burza kona ustało błyskać. To i ty słyszałeś ten jęk okropny, aż tu było słychać? To dziwnie. Kiedy przestawał oddychać, raz westchnął. Idź ty po światło kostrynie, idź na dół. Dziwnie krew pachnie ode mnie. Stało się. Stało. Teraz na daremnie żałować rzeczy. Stało się. Przeminie. Z nas wszystkich kiedyś będą takie trupy. Świecy, mój cały zamek zabłysk świecy. Wszystko śpi. W naszej ceglanej fortecy. Nawet zagasły latarniowe słupy przy bramie zamku. Czy służbę rozbudzić? Nie budź nikogo. Musiałam zabrudzić ręce po łokieć. Dziwną pachnę wonią. Wzięłaś koronę? Nie. Stój, pójdę po nią. Ja się nie lękam. Wiem, gdzie stoi łoże. Straszna odwaga. O mal tobie, Boże, nie podziękuję, że mi ona kradnie. Czyn ten okropny. Chciałbym na jej czole zobaczyć, jaką barwą lwica bladnie. Próżno w ciemnościach macałam po stole. Ten stół miał jakieś rysy zimnej twarzy. Może to nie był stół? Ty stój na straży. Ja pójdę szukać. Stój! Nie! Idź! Wszak ja się nie lękam siebie. Nawet nie żałuję. Ja wiem, że zwykle lachom żal po czasie zawraca głowy i sen ci chytruje. Może się teraz trup czerwony snuje przed ludzi śpiących oczyma, a oni przez sen żegnają krzyżem cichą marę. Schodzi po wschodach, jak te szczeble stare trzeszczą. Znalazłeś? Ty coś trzymasz w dłoni? Tak. Daj, nie, nie! Nie, nie zbliżaj się do mnie, bo będę wołać ratunku od ludzi. Stój tam! Co znaczy, mówisz nieprzytomnie? Stój tam, bo krzyknę, zamek się obudzi. Stój tam z daleka, aż w tobie przeminie ta myśl. W powietrzu ją czuć. O, kostry, nie, chciałeś mię zabić. Serce twoje biło głośno, jak moje bije, gdy zażynam. Jeślim to myślał, na wieki przeklinam, ów zakąt mózgu, gdzie się urodziło, szalone dziecko. Chodź tam, do komnaty, a namówiemy się po cichu razem, co jutro czynić. Rozwidnia się trochę. Doniosły mi czaty, że Kirkor wrócił z gnezna, żelazem grożąc takiemu, co by się z koroną o tronu pomniał. To nic! Będę miała ludzi i miecze, a za moją stroną będzie ta tłuszcza ludzi omalcała karmiona w zamku. Kirkor nie poskromi złotego deszczu. Cyt? Nic to na dworze wróble świergocą. Jak to? Już dzień Boże! Jak biała światłość. Mdło mi! Idź, prześpij szarą godzinę poranku. Ja sam budzę, gdy słońce zaświeci. że w rycerzy uzbrojonych w wianku. Jakoś to będzie. Wojsko nam się skleci. Daj klucz od skarbu, będę mierzył garcem, przekupne złoto. Skończ także ze starcem, co mieszka w celi, a nas tylko dwoje będzie wiedziało. Ty ciężarna, troje. Jak to? I dziecko noszone w żywocie będzie wiedziało? Idź! W biednej istocie, nieurodzonej, taka tajemnica? Ty się najgrawasz. Jeśli by tak było, jak ty powiadasz, czy ja szalenica porodzić żywe? Lecz nie, będzie żyło. Dziecko nic nie wie. Niechaj moja lwica spać się położy i zbudzi się świeża do nowych czynów w przyubicy rycerza. Tu scena się urywa, gdyż czasu nam ubywa. Już za godzinę następna na falach będzie dostępna.